efevede ya ta me be ewo de vi ne le chichi gbovare wo gome mega vivina wa ngome mega vivina wa pa ne nye ntchu enye nyonu kpo be dollar si we afa na vai des na vai de ntchu va kplo ntchu do ne nye nyonu ne nye ntchu kpo gbo be dollar si we afa na vai di nyonu vide ko va kpede do kuyon ma do gbana ma sia ma va gben kafe afa la chi na enya ma ye na va mo chi jagba na subscribe la ke na ma video kpla me no bi agbe ma na ojidepo ma gblo nya te fie na we agben kan nya te fie ko mi gblo mi agblo abale yo le na he mi agblo be he yi boy mi agblo be yi boy mi atogbe o fe agbe yo no iva we be mi amede o be mi le nkumefu mi le technology we be me le fifi la ndudu o fridge me ya o le nam natural way of preserving food if agbalo yi ne ida amazo akpo natural way of making oil natural way because fifi la mi le fried oil du enya be fried oil mi le dudu meya amigbatia ma fe na mi le wo cho de edemere e wona ma be ya bo won apede mi anwu ami mi le wo le ne ti o mere ya bo won apede mi anwu aha ta ne nya wo de gafa paji e ma me yelo ne nya ami e wo de brand it brand the oil brandi do a unwene ne be ne do ami ya de doya odanye ya eyi odanye ya na packaging is very easy yi de China shop me na vai di packaging machine we labeling machine we na label come on me a dead we obe company have na register you have to play some games of course it's normal ben I play game we it's normal ben I play game we nyema fo nu didio agbe amenu sia nu kekpo there is no limit se family ne mi amedo mi va mi ajo de mi va ta mi ajo ne va ya wajo agbe sigbe kolema there is nothing to fight about na tefe magbona we brand ya kwele mi awu obe indomie lo 5 minutes ko ebi obe indomie lo ne nya trele koko ya utre vo indomie nya tefe videre kemelemo mi ame mi le indomie jami kokem videre kemelemo ne wo kra de wa na odole ko pere obe fried oil lo obe nutrient yile menya ode ko nwa de ji nya tefe eledu me nya nutrient yile me but you know very well that is not natural mi ape enemy de mi na mi dui mi ape jomi de mi na mi dui mi brandy let's polish it in abundance let me kwa gbe fe ngogbe dede ega avame this is safety health and safety wa me fi me ko chakole nko me de fifla aha ma be de me joy ya ma me le video ya o aha ta mi anoka me no vilo lo we mi anoka me video me be ne ya pe ko me kpla me no vila akpeda me no vi akpeda me no excuse me ma ti wa gbe me global ibe me gbe ma ko do kunyin ko wo example na we for you can get inspiration because I know where I'm coming about man nya te pe me cho efi ma ti one of fi agbe kple cho like I can be here for 2 days without any stress for one ko ba no ko account e meva ya le fefe de ya ta me be ewo de vi ne le chichi gbovare wo gome mega vivina wa ngome mega vivina wa pa ne nye ntchu enye nyonu kpo be dollar si we afa na vai des na vai de ntchu va kplo ntchu do ne nye nyonu ne nye ntchu kpo gbo be dollar si we afa na vai di nyonu vide ko va kpede do kuyon nya te fe glo mele na we make sure you know how to feed yourself maybe heavy wa we ya ma kpada ma ti wa to nyon kamera ma ti wa to lens ya edenye ma le wa ha ma kpada elezi eji le fi me ele kpodare heavy ya we de o wa to afa oduazi heavy ya we o wa to de party prenye ma le je me le fi ma party prenye ma le je me le fa nyeme ma zoom na we ne na kpo party prenye ma le je me le fi ma a wa to afa oduazi na nyanchu enyenyonu atomela si you don't have to produce mega givio na homela si well excuse me to say am your rent mi kokem mega destro na rent yo o me rent agivide ma o heavy me rent na jevio
botwe kisi me rent ya fo do ojevio e ko do ya nto wato. Come on. Like me amegbeto mi va tro do angome le vivina me la. The system has changed to this point that you me ma describe you. Nuka pastor ole mi anyale sol me ho me be mi vai desora. Alo mana mu ele gbogbo na mi be mi vai desoro. Ya ma megbo na angome le vivina wa pa. No me nya wa pefu. The truth is one ma gbo yan te pie na we. Wa pefu. Ne ho me la si o ha fe na jivi wa pefu. Efi me na me amade no chichina be o. Stop speaking that language. Mitasi egbema dodo. Maume wonareke. Eya freestyle ye me call it dada me jojo ma. Aha me call you chigodasi. Come on. Maume wonareke. You have to plan it. You have to plan it. Man wode wo jime yaole. God doesn't exist somewhere where you you are the God, you are the creator. Excuse me to say the female energy, the creators. Pastor come on. That talk is a confused talk. Do am fek bema. Pastor China be desro ne ma ne vumo na we. Esro de dia na be mo ne vumo na we. Ya na nku chale ile gbogbo do me la si ona dunu. E do me la si na kpo de vioji o. Na jivia de ma wa vumo na we. Amade no chichina be yo esro le chichina ibe mau he jivi banto na de ya ma vune ma vumo ne. If you banto de ya have money, if you banto ya nyeka, e movu eka konye movu vo mi gbo yan tefe mi ano eka nye movu vo agbenko fo me ya gbo me na we me fonu adidi me be de ko me jo me ye ma va dinde du ne ma mlan aha agbia vevele me vivichele me they all boil to be one me fonu adidi agbia de me be de you will not hear this content for anywhere. This content you will not hear it from anywhere. And you me le gbo na raw. Megavai desro ne homela siwe. Megavai dinyonu ne homela siwe. Aha. Ne gbo be megadolo wate wan va de mojakaya. Vole mojaka de me ko ususu e onyonu vi ko ususu. Learn how to prevent pregnancy. Surely you prevent pregnancy. Agbe awadui. Vol learn it. Learn how to prevent pregnancy. Mega no vigi by heart. Ne nyonu no minyale o prevent na pregnancy kwacho mejebe na do efiabo me chiu. It means you are new. Efiabo me kpo chikura o. Aha, mi ameyo me kpo date kpo the date e ma. Ele fresh. Aha, date de anyama le chi me le fma. E ya de mi ava achi adi e ka ma mi adui. Mi amedo mele sugar dio mele sucre dio mi ta mele sucre dio enya be date e amele sasa as natural sugar aha nele dole po sugar le fude na we. That's what you have to do. Yeah, your fitness is a must. You need to be fit so you can enjoy your money. If you are sick you cannot enjoy your money. It means the doctors will have to spend your money. Yeah, anyway, big up to you guys, man. Me no coming on